O bukuk je khorok jana nasik nagi ri skiri ma singsa sibe warjak si haini holok tongka. Adi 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 ira ikut baca ira Hello bhai apsong o video no je share khai mansak phat share khai di blai kene kiri ma singsa o video je nogo siri nai rok sibai hoskai tongbai di baksa borok tabuk bo saibai ko suini sago busuk bisakto tong sui busuk kiri ma singsa suini sago busuk bis tong suini bua hapka hangke sui haino ongthango o bukuk jo khoroksa sibai warja goi nasik de sui haikene holok tongkha norok khana bai khana agino sui koboro warja kha hangke sui haino khaithango sui haikene hologo sui haikene pongo hangke langkaban chia thubu thuyo doctor langya hangke tabuk to bithirok doctor sanamjak khana gayo video no phat share khadi joto borok ni aro no pirjak na angthon gai suini sago obo hai rok phai tongo tabuk sui kobor bai warjak kha hangke sui haino ongui thango o je sui warjak nai bini yaskorok nangkha hangke te bini buarok nangkha hangke bo solowai thango balaina kiriba singsa adi ira ikut baca ira